Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Deustu bere kaletik, Mundaka bigarrenetik, Deustua hirugarrenetik, Kaikua laugarrenetik eta Santurtzia seigarren kaletik mesedez heldu ezatzak. Txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Aldapeko sagarraren adarraren puntan, puntaren puntan, soria zegoen kantari. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Txiruriruri, txirurirura, nokaditu ote du kantu eder hori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo. Oianaren zolan, solaren zolan, lili bat badago beilari. Txiruriruri, txirurirura, nokiduko ote du lili sarmantori. Txiruriruri, txirurirura, nokiduko ote du lili sarmantori. Sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo de la yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la sagarra yo de la yo
Bai. Senior mutilen bigarrengo txandako tripulazioak Kaiku B lehen kaletik, Zierbena A bigarrenetik, Santurtzi B hirugarrenetik, Izuntza A laugarrenetik, Zierbena B bosgarrenetik eta Izuntza B seigarrenetik mesedez hurbildu irtera eremura. Tripulaciones de categoría senior masculino, tanda número 2, Kaiku B calle 1, Zierbena A calle 2, Santurtzi B calle 3, Izuntza calle 4, Zierbena B calle 5 y Izuntza B calle 6, por favor. Tripulaciones de la segunda tanda, Kaiku B, Zierbena A, Santurtzi B, Izuntza A, Zierbena B y Izuntza B, por favor cojan estacha. Stop tripulaciones. Bai. Lehen txandako denborak, lehen ziaboga, Deustu B, 2 minutu 24 segundu. Mundaka, 2 minutu 19 segundu. Deustu A, 2 minutu 15 segundu. Kaiku A, 2 minutu 14 segundu. Eta Santurtzi A, 2 minutu 4 segundu. Bigarren ziabogako denborak, Deustu B, 4 minutu 44 segundu. Mundaka, 4 minutu 40 segundu. Deustu A, 4 minutu 35 segundu. Kaiku A, 4 minutu 34 segundu. Eta Santurtzi, 4 minutu 35 segundu. Hirugarren ziabogako denborak, Deustu B, 7 minutu 18 segundu. Mundaka, 7 minutu 14 segundu. Deustu A, 7 minutu 4 segundu. Kaiku A, 7 minutu 00. Santurtzi A, 6 minutu 42 segundu. Eta azkenengoz, helmugako denborak, Deustu B, 9 minutu 31 segundu 85 euneneko. Mundaka, 9 minutu 29 segundu eta 12 euneneko. Deustu A, 9 minutu 17 segundu eta 31 euneneko. Kaiku A, 9 minutu 17 segundu 81 euneneko. Eta Santurtzi A, 8 minutu 54 segundu eta 86 euneneko.
bigarren txandako tripulazioak Elantxo B bigarren kaletik eta Arkote laugarren kaletik mesedez hurbildu irtera eremura. Regata número 20, categoría juvenil absoluto femenino. Elantxo B, calle 2 y Arcote, calle 4. Stop tripulaciones. Bigarren txandako denborak lehen ziaboga Kaiku B 2 minutu 19 segundu, Zierbena A 2 minutu 6 segundu, Santurtzi B 2 minutu 14 segundu, Izuntza A 2 minutu 12 segundu, Zierbena B 2 minutu 13 segundu eta Izuntza B 2 minutu 9 segundu. Bigarren ziabogako denborak Kaiku B 4 minutu 32 segundu, Zierbena A 4 minutu 16 segundu, Santurtzi B 4 minutu 34 segundu, Izuntza A 4 minutu 34 segundu, Zierbena B 4 minutu 35 segundu eta Izuntza B 4 minutu 31 segundu. Hirugarren ziabogako denborak Kaiku B 6 minutu 56 segundu, Zierbena A 6 minutu 37 segundu, Santurtzi B 6 minutu 57 segundu, Izuntza A 7 minutu 00, Zierbena B 7 minutu 00, Izuntza B 6 minutu eta 52 segundu. Eta azkenengoz, helmugako denborak Kaiku B 9 minutu 6 segundu 6 euneneko, Zierbena A 8 minutu 44 segundu 8 euneneko, Santurtzi B 9 minutu 10 segundu 85 euneneko, Izuntza A 9 minutu 20 segundu 00 euneneko, Zierbena B 9 minutu 23 segundu 19 euneneko, Izuntza B 9 minutu 8 segundu eta 18 euneneko. Ziabogako denborak Elantxo B 5 18 5 18 eta Arkote B 5
Sorchi 828, eta Arkote Sorchi Amabi 812. Azkeneko denborak, Elantxobe, 11, 14, 0 bat, 11, 14, 01. Eta Arkote, 15, 16, 10, 55, 16.